Cang, ini kulit sunat siapa, Cang? Kulit sunat? Mana? Ini kulit jahe, Tom. Mirip sih. Oh, tadi itu nanya apa? Ini hari udah dapet berapa pelanggan? Ditambah 2. Lah, 7 tambah 2, bilang aja 9. Beda, Cang. Yang 7 masih anak-anak, yang 2 udah bangkotan. Kenapa tuh bangkotan baru sunat sekarang? Baru ketemu burungnya. Dan berarti selama ini dia kencing pakai apaan? Punya tetangganya kali. Ngaco itu kalau ngomong ya. Ya itu tanya aneh, tanya punya burung mas sono. Oh iya, Cang, transferan udah masuk belum? Oh bentar, nih aneh cek dulu. Udah masuk sih, cuman kok angkanya aneh begini ya? Aneh bagaimana? Nih, tadi kan ente bilang udah ada 9 orang yang ente sunatin. Nah, satu orang kan tarifnya 700.000. Nah, harusnya kan udah kekumpul 6.300.000 ya kan? Iya. Nah, ini kenapa jadi 11 juta?